もうそんなの関係なくとりあえず抱いていただきたい。じっくりねっとり抱いていただきたい。このあのね、お胸のところにこうスリットが入って、あ、ちょうどその位置、ちょうどその位置、ああ、素晴らしい、絶大なる癒し力。モデリカさん、なんかあの、才能があるらしいんですけど、サクッと成長して私のために働いてくれませんか？はい、皆さん、こんにちは、こんばんは、もしくはおはようございます。エルデンリング実況プレイ続きをやっていきましょう。前回はこのね、円卓やってきたところで、なんか急に襲われて終わってたと思うんで、その続きからやっていきましょう。久しぶりの円卓ですね。赤ずきんちゃん、元気ですか？自分探しの旅の途中ってことね。久しぶりですね。なんかこの。Hello there. What can I do for you? 相変わらず中に臭いね。きっと、この人って何売ってんだっけ？あんまりいまいち。ド M も。Ah, you appear to be doing well. Very good. Well then.Would you like to learn an incantation? この人も祈祷なんですよね。回復治癒系なのかな。あ、でもなんか黒煙の刃とかいろいろありますね。ゴールデンオーダー、ゴールデンオーダー、うるさいね。あなたはそっちの派閥だったんですよね、確か。こっちなんだっけ。あ、乙女だ、乙女。久しぶり。I am pleased to see you again. Would you like me to hold you? The blessing is still aflame in your breast, dear. Would you like to be held? Regardless? もうそんなの関係なく、とりあえず抱いていただきたい。Come closer. じっくりねっとり抱いていただきたい。あのね、お胸のところにこうスリットが入って、あ、ちょうどその位置、ちょうどその位置、ああ、素晴らしい、絶大なる癒し力。密かな話。I known as a deathbed companion. Where I come from, after I received the warmth and lively vigor from a number of champions, I lay.The remains of an exalted noble. To grant him another chance at life. To do so is the purpose of my being. But before I could bear the noble into new life, I was awakened by the guidance of grace and chased from my birthplace. Pray, be kind, despite all that.I still wish to be a deathbed companion. So please, let me hold you like this. これ前も聞いたんだっけ？なんか見覚えがあるような気がする。ああ、名残惜しい、名残惜しい。もうちょっと、もうちょっと近くで見れないかな。おお、いきなり破壊してしまった。おほごめんなさいね。ちょっと騒がしくして。うまいこと、もうちょっと近寄って見れないのかな。カメラがなんか、あーでもお綺麗ですね、やっぱり。思ったよりずっとお若いですよね。ちょっと待ってね。いや、そう、これ別にアップが撮りたいわけじゃなくて、ちょっとふと思ったんだけど、これさ、これ、この、この肌色は何だ？この肌色は何の肌色だ？これ絶大なカット時間が生じる可能性があるが。ちょっとしていける？あ、柔肌が見えるよ。ちょっと待って。これ、この人立ち上がったりしてくんないのかな？こうして、この感じで、
と待った。今足が見えた。足が見えたよ。おみ足が、お綺麗なおみ足が、お綺麗なおみ足が見えたじゃないか。攻略しがいがありますね。また次の機会に。藤坪さん、お久しぶりです。Look at you. Those eyes tell a story of a challenger who's felled his mark. Find him well. Now lay out your arms. そんなこと言っても何もあげませんよ。ローデリカ、あ、ローデリカってあの赤ずきんさんですよね。She's crestfallen and can scarcely swing a blade, but she has a gift for spirit tuning. I saw another one like her long ago. Their eyes share the same hue. 朝礼？なんか気になる。武器強化。あ、ルーンが純粋に足りない？違う、素材がないんだ。模色の胆石がないんだね。朝礼って何？ローデリカさん、なんかあの才能があるらしいんですけど、サクッと成長して私のために働いてくれませんか？あ、これだ。If I do have this talent, and goodness knows it would be my first, I suppose I should try to hone it, shouldn't I? I'll ask Master Hugh to teach me. Certainly he does appear intimidating and holds no love for us tarnished. But I know he's trapped here at the Round Table Hold, so I can tell. He's a gentle soul underneath it all.何？伝承バトすればいい？これ back already. No matter. Lay out your arms. ローデリカについて。 What about her? ローデリカを預かってみないか。あ、え、そういうこと。Who'd stay with an ugly brute who only knows how to smith? Absurd. Besides, she'd never agree to it. あなたなかなかあのそう言いつつも割とやる気ですね。I refuse to believe it. I don't doubt you, but I know when something's too good to be true. もう素直じゃないですね。何往復すればいいんですかね、これ。よいしょ。てかさ、直接言ってくれないもん。Have a talent for spirit tuning. And goodness knows that would be a surprise. I suppose I should try to hone it, shouldn't I? I'll ask Master Hugh to teach me. そうそうそう、もう最初からね、最初からそういう感じで言ってくれればいいんですよ。もうじれったい。さっさとエッチな雰囲気にしますよ、これ。No matter.Lay out your arms. ああ、これで勝手に話進むかな、じゃあ。となると、こっから先何があったっけ？ここは、ここはまだ開かない。地下はなんだ？なんかありましたっけね。ここもまだ開かないのかな。たまにメッセージがあのすごい邪魔な位置に出てる時ありますよね。お？なんだこれ。あ、これは扉開けれるやつかな。使うか。なんか大したもんなかったら嫌だけど。ん？あ、宝箱。これはクレプスの黒剣。飛び道具基本的にあんま持ってないんですよね、私。
ああ、一応装備できる感じですね。まあ使うことはあんまないかもしれないけど。ありがたくいただいておきましょう。そしてまたこっちもあるな。ここは？あ、使っていいのかな、バカスか。まあでも行くか。ないわ。足りなかったわ。もっとね、入手しないとダメですね。ではこっち側もう行った。で、今度こっちはな、こっちは飛び降りたらいい感じのとこか。でもなんか嫌な予感するからまだ行きたくないんだよね。あら？ここ空いてたっけ？いや、空いてなかったっすよね。ここなんか、多分襲ってきた人が立ってたとこだと思う。誰かいるね。誰かいる。話しかける前に適度に荒らしとくか。適度に荒らして。ひょっとしたら襲ってきたやつの一派かもしれないから適度に荒らしとこうか。この人なんかすごい勉強してます。You've received the wisdom of the two fingers, have you not? Then I bid you welcome as a true member of the round table. I am known as Gideon Ofnir, as a tarnished who wishes to stand before the Elden Ring and become Elden Lord. I am accumulating knowledge.To be all knowing. なんかすげえいい声してるけど、すげえ悪人っぽいんだけど。As such, I ask that you remain constant. こういうなんかさ、探求者みたいな人ってさ、最終的に変な道に行きそうだよね。Then, as your fellow, allow me to divulge a little knowledge. The inheritors of the great runes, the shard bearers.We of the Round Table know the location of five of them, including the one you defeated. Godric the Grafted, Lord of Stormvale. General Radahn, who fought Melania and her rot to a standstill in the Caelid Wilds. Praetor Rykard, Radahn, Lord of the Volcano Manor of Mount Gelmir. Rykard, the Grace Given, Veiled Monarch and Lord of Laendel. Morgoth, and Renala.Queen of the Full Moon, ruler of Rhea Lucaria's Academy. You'll still be after more great runes, won't you? お？てか、炎者って誰？ Oh, my apologies for that nasty business. Ensha got rather ahead of himself, it seems. あ、襲ってきた人か。 As his master, I'd like to express my regret. But now...あ、あれ本当に死んだんだ。ゴードリック。Godric the Grafted, Lord of Stormvale. Despite being the blood of Godfrey, first Elden Lord, he's a grotesque old fool grasping for power. His castle lies upon the cliff to Limgrave's northwest, but I suspect you know that well enough already.ラダーン。The famed Red Lion and Scourge of the Stars is a ferocious warrior. He fought Melania and her rot to a standstill in the Caelid Wilds to Limgrave's east. And now Caelid has been engulfed by the Scarlet Rot, even approaching the region's northern fate. I've heard survivors of Radahn's army are still in the wilds, staving off the rot with fire. And if it's true,I suspect Radahn is still there as well, in Caelid. Though, I doubt he much resembles his former self anymore. 星砕きってすごい強そうですよね、なんか。ライカード。Lord of the Volcano Manor on Mount Gelmir. He is a ruthless justiciar who commands a company of inquisitors, reviled for his serpentine demeanor. The volcano, Mount Gelmir, のように忌み嫌われた。Lies in the west of the Altus Plateau, the realm of the Erd Tree. It was the stage of the most appalling battle in the entirety of the Shattering. Rykard has committed the grave sin of blasphemy, marking himself as an enemy never to be forgiven. Morgoth the Grace Given is Lord of Laendel, the capital city. It lies at the foot of the Erd Tree, in the east of the Altus Plateau.
But the two fingers forbid us from venturing there until we've acquired enough great runes to repair the Elden Ring. Set your sights elsewhere for the time being. The Veiled Monarch can wait. モーゴットっていうのが結構後回しってことかな？レーナーラ。The Academy of Rhea Lucaria lies to Limgrave's north, towering over the mist-laden lands of Liurnia.Renala is queen of the Carian royals, who govern the academy. But Renala herself is no demigod. Her beloved Radagon left her to become Queen Marika's second husband, taking the title of King Consort. The great rune dwells within the amber egg that was Radagon's gift to her. 卵にルーンが宿っている。あ、ネフェリって途中だった人ですよね。I understand you've been speaking to Nefeli.She is my daughter. I took her in when she lost the guidance of grace. お父様とか言ってたな。Wielding barbarian, her youthful credulity suited my purposes, so I put her to work. Do not hesitate to employ her. わあ、なんか嫌な予感する。Despite her looks, she is more than capable in the press of battle. あのね。絶対あの義理の娘がいる人ってこうフィクションの中で絶対外道ですからねこの人嫌な予感するな。ギデオン、ちょっと覚えておきましょうか。仮面で顔隠してるとこも怪しいんだよねうーん、一通り見たかな。あ、日本指さんにもこの前あったしね。ではじゃあどうしようかなって、あ、そうだそうだそうだ、思い出した思い出した。ここに来る前にそもそもなんかね、白面の人に言われてきたんですよね。どこだっけ？あれ？あれ？白面ってここにいなかったっけ？今表示がなかったけど。どっか移動した？ん？これ？これか？みこなしのあなたへ、リエニエの地、門前町の西、バラ教会までおいでなさい。なんや、なんか嫌な予感するぞ。バラ教会って前見た？なんかあの変なとこだった。真っ赤な。バラ教会どっか行ったんや。これだよね。うわぁ、罠くせぇな。罠くせぇけど行くか。本当はもっとリエニエの入り口あたりから徘徊するつもりだったんだけど。バラ教会はこっちか。すっげえなんかこのグレーみたいな、リトルグレーみたいのがいるけど、あれも何なのかがちょっといまいち分かってないですからね。こんな遠かったっけ？めっちゃ撃たれてる。あれ？こっちじゃなかった？いつの間にやら違う方に向かっていた。無意識のうちに違う方に向かっていたが、バラ教会はこっちか。欲しいよ。無意識に違う方に行こうとしていたが、バラ教会はここか。ああ、そうそう、このね、汚らしい教会ですよね。何ザバーンっつった。あ、いやいや、そうだそうだ、なんかいたわこいつ、そういえば忘れてたわ。でもこれ何もくれないんじゃなかったっけ、覚えてないけど。なんだこいつ、これの戦技なんだ、なんか違うな。おっとっと、おお、死んだ。普通に死んだわ。クラゲが綺麗だからね、付け替えたんですけど、
あ、いたわ、ここに。ここにいるけどごめん。ちょっと先にさ、落としてきたルーン回収しに行くね。どこ行った、どこ。ルーン。ルーンさん。で、あなたなんでこんなとこにいんの？これもうさんくさいんだよね。With the two fingers at the round table hold. What was your impression? 違和感があった。素晴らしかった。まあ違和感がなかったとは言えないな。Your intuition serves you well. ああ、なんかこいつ怪しいな。My doubts had been piling up, you see.The words of the two fingers cannot be trusted. Truly, 神なんて信用できないからね。Senile delusions. I believe that when the Elden Ring was shattered, the two fingers were corrupted, their guidance skewed. Even worse, the fingers harbor no love for our kind. That's the part that irks the most.Oh, I have a gift for you. Something fit only for the wise. A means for circumventing the draw of the two fingers. Give it a try, won't you? And if it please you, may we meet again. I've high hopes for you, my lambkin.Be sure to try that. There's no reason. The tarnished were spurned by grace, forsaken by the two fingers. And now they ask you to mend their crumbling world? Your loyalties are misplaced with them. ん？何？何？もらったのが。他プレイヤーの世界に侵入を試みる。これ使ったら別なプレイヤーのところに喧嘩売りに行くってこと？買ってみる？使ってみるっていうか、これこんなところで使うべきもの？使った場所から侵入するとかじゃないのかな、これ。今絶対に侵入しても勝ち目ないと思うんだけど、他のプレイヤーに。なんかもっと平和なところで侵入できない？この辺りで使ってみましょうかね。さあ、それで他世界への侵入ができるのか？めちゃくちゃさ、なんかストーリーが進んだとこで入ったらもう、とんでもない、手だれに、撲殺されそうだから、適度な難易度のところで、しれっと侵入して、相手の人をね、いじめたい。降りれる？これ。離れすぎたらダメとかあるのかな？よくわかんないけど。おっとっとっと、落ちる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 。死ぬとこだった。よいしょ。全然侵入できなさそうだね。こういう開けた場所で侵入するもんじゃないのかな、そもそも。分かってないけど。あ、敵？敵かい？敵かい、あれは。敵かい。敵がいるね。おっとっとっと、そうでしょ。思ったより断然簡単に殺されたな。
岩石だ。あれ気づいてない。これやっぱり強いな。来るね来るね。こんな時に侵入試みてる場合なのかなっていう強いね君ら。いまいちこのクラゲちゃんの使い道合ってるのかわかんないけど、侵入試みてるけど、おっとっと、燃やさないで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 、あ、侵入しますになった。侵入したん、あ、侵入した。まさかのこんなところで、こんな死にかかりの状態で。あら、なになに、どこに入ったのこれ今どこだ。目的をちゃんと読んでなかったけど、どうしたらいいんだ。この敵何、こんなやついたっけ。あれ攻撃できない。あ、敵として侵入してるから敵には攻撃できないのか。ん？じゃあこの近くにプレイヤーがいるってこと？ん？なんかすごい物々しい音楽聞こえるんだけど。どっかにいるのか？ん？プレイヤーが全然見つかりませんけど、敵の。どこにいるんだ？結構この辺りだよね、表示的には。違う？このマップ表示って違うのかな。いや、もうすぐ真横じゃん。どこどこ、ん？あれ？辺りに表示出てんだけど、あれ？なんか違うのかな？見方が。これではないのか？マルチプレイ状況非表示。表示。ん？特に見当たらない。説明を求める。説明を求めます。あとは？あとはこっち？でもトレン、なんか出た今。なんか見えた今。気のせい。あ、いたいたいた。なんかいた。ん？どこどこ？ん？なんか今 HP 見えたよね。ん？あれか。なんか HP 見えたぞ。気のせい。なんかヒットポイントみたいなの見えたよね。ん？あれ？あれあれ？今ヒットポイントみたいなの表示されたよね。こっちの方で。ん？こっちの方で合ってんのかな？あそこか、あそこか。すごい遠いな。ああ、戦ってる戦ってる戦ってる。やっと分かった。これを発見するのにどんだけ時間かかったよ。なんかすごい強そう。
おお、なんだこの技、何これ、これ2対1なの、無理だって、それはそれは無理だよ。絶対この人強いじゃんこれは無理だわ。この2人はマルチプレイで仲間なのか、なるほど。ああ、マルチってこういう思考あなたこんなとこにいたのね、ごめんなさい、お休みのところ急に戻ってきたからびっくりしたよね。あ、死ぬじゃん、もう HP がないじゃん。ねえ、出た。私は戻ってきたわけだが、ここはどこ？あ、こっちから。はいはいはい。で、一回遊んできたけれども、また、これであの、バラ教会の人にでも会いに行けばいいのかな？とはいえ、とはいえ適度に探索もしたい。あ、祝福だ、よし、ラッキー。このクラゲの盾綺麗なんだけど、強いのか正直よくわかんないな。あー、なんかすごい騎士さんがいっぱいいるね。なんか気球みたいに浮いてるな、あそこ。何あれ。こいつらなんだ。腕がいっぱいある。おお、とっと。わ、気持ち悪い。何こいつ。こんなやつなんかどっかで見たけど、実際に動き見ると気持ち悪いな。あれ何？あれも敵か。あれはスカラベ的なやつだったのか？こいつらなんだ本当。人間ではないんだよなきっと。ああ、ワンちゃんいらないよ。うわ、ついちょっと待って、ワンちゃんに殺される、嘘だろあれあれあったここだ、ここ。ちょっと敵が多勢に無勢だな。なんかあのキャラクターがいるのかと思ったら敵だったわ。ちょっと上に逃げていい？ちょっと上に逃げていいかな。ここら辺から。敵が多すぎるんだよ。ああ、ちょ待って、死ぬ、びっくりした。死ぬかと思った。多いな、こいつら。あ、ワンちゃん来てる。ワンちゃん来ないで。ワンちゃん来ないでいいよ。なんでこいつら、身軽すぎだろ。危ない。ワンちゃん、おい、ちょっと待って。強いよ、お前ら。やだ。おっとっとっと、死ぬのはやだ。死にたくない。退屈させて。もうやめてよね、ほんと。たかだか雑魚的にこんな右往左往させられないといけないんだから。嵐高の羽？
皆さん何を守ってるんですか、そんなに。そんなに守るべきもないでしょ、ここに。見る限り。なんかあるか、ここ。ただの廃墟にしか見えないんだけど。あの立派なお城は、あれストーンビル城か。とっと。まあこっち側もなんかいろいろありそうではあるんだけどね。お？またこの剣がいっぱい突き立った。マレニア南進の日、ミケラの刃、ティフの騎士、その翼を阻むものなし。マレニアって人ちょいちょい出てくるけど、なんか強かったんですかね。インベントリーからこれを黄金のルーン6使ったら、お、これレベルアップできるんじゃない？レベルアップできるよね、1個。体力上げたいな、ちょっと体力上げたいな。でだ、最後ちょっと区切りはいいところで、なんかこの辺りに侵入した時人いましたよね、確か。あとちょうどこう望遠鏡もあるしね、行ってみようかな。で、いろいろ目印立てちゃってるけど、ちょっと邪魔だから一回解除して、とりあえず一旦このラスカーの廃墟っていうところ、ラスカーの廃墟ってところは何があるんだっけ。これラスカーの廃墟ってところ何かあったっけ。あ、転送されたのか。一回転送されたのは覚えてるな。他になんかあるんじゃない。 あるじゃん、いっぱい。なんかいろいろ。何なんかすごいので湧いてるよね。すごいの湧いてるよね。なんか下儀式壺。おー、気持ち悪い。あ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 ー、なんかいっぱい湧いてる。ここも何かあるんじゃないか、もっと。おっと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 、落ち着かないね。あるじゃん、地下。あるある。あるわ。なんかあると思ったらありますよ。ここは？ピオンリダダピロイ、何もない。怖い。気になる。果たして本当に開くだけか？何かあるんじゃないか、敵が。敵がいないか？大丈夫か？ああ、よくやったよ。呪霊呼びの鈴、何？呪霊呼びの鈴って。霊呼びの鈴と何が違う？ん？これか。FP を消費して鳴らし、さまよう呪霊を呼ぶ。何度でも。はて。これは？普通のアイテムとなんか違うのか。あの敵が撃ってきてる攻撃みたいなのが出せるようになるってこと。いまいちわかんないな。ちょ外でやってみようか。これ一体どういうこと。貴重なアイテムなのか本当に。これで、呪霊。え？ええー、こんだけ？
いまいちありがたみがわかんないわ。いまいちありがたみがわかんない。とりあえず、これ使えるアイテムなんですかね。誰かもうちょっとわかる方、もしよかったら教えてください。これなんか貴重なアイテム、本当に。大して貴重な感じしてないんだけど。ちょっと撤退して、あ、まだマップ開けない。これで、で、ここら辺に、ここら辺に望遠鏡マークがあるけど、ここか？この方誰？Brave Tarnished. You will only tire by striking this barrier. Besides, I am no foe of yours. Please, think this over. I see that you have reconsidered. Thank goodness. 今さ、攻撃するつもりは一切なかったんですけど。Hello. It's rather chilly here. 独特な姿勢でお話しされますな。Just sent me off on an errand.But I was accosted by a ruffian, and now I'm in a bind. Could I ask you lend a hand? Perhaps that thug made off with a precious necklace. I need someone to retrieve it. Only he too is tarnished. If you've any qualms confronting your own, I shall find another. ならずもの。Thank you, dearly.What a blessing that we've met like this. The thug should be resting at an abandoned home down the way. Please, I must have the necklace back. The thug should be resting at an abandoned home down the way. Please, I must have the necklace back. わかりました。あなた、なんか不思議な格好してますよね。こうなんていうか。猫背ともちょっと違う。なんでしょうね。ちょっと表現が難しいんですけど。なんかちょっと重力に逆らってる感じがありますけど。なんか気になりますね。でもちょっと長くなりましたので、今回はここで区切りとさせていただいて、次回またね、続きをやっていきたいと思います。では、今回も長時間お付き合いいただきましてありがとうございました。また次回の動画で皆さんとお会いできれば幸いです。チャンネル登録、高評価、コメントなどいただけますと励みになります。よろしくお願いいたします。では、お疲れ様でした。じゃあね。